Ibá APN Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Abdul Hái, aijja 31 tarík Julai 2018, Mongolbar. Aijjar hóboror headline. Bormar zalem militaryre ICC tulí sáza dibolla United Nations Security Councilore duniya thíyammare asé dé keiying organization ókkolor dorhás. Arkanor mare zulúm óiye dé híinore azadir sáte sáik goríbolla komiti banaiyé dé híbar nam bair gorí diyé Bormar hókumote. Indiyar ar ten state hoóde híanot táke dé 40 lak foijjonto musolman ókkolore dec sára banai felibolla Indiyar hókumotor elan. Hóboror details. Bormar decór bútore ziín niki zalem military ókkol asé, hítarra decítte ókkolor uore insánor nogoróde héndilla zulúm ókkol goróde híinore rukíbolla ar zentará zulúm goijjé hítarare ICC tulíyore United Nations Security Councilor torfóttun fáisala gora foribó buli hoiyóre duniya thíyammare asé dé keiying tháiyanta ókkolor hátor uwá organization miliyóre ekkada goto hailla statement niyalai diyé dé héttun zana giyé. Ar Bormar bútore zedún niki mozlum koum ókkol asé ar insáf tuadde asé hítarare hámaka United Nations Security Councilor torfóttun insáf diya foribó ar ziín niki duniya thíyar kanun asé híbare hámaka basai raká foribó. Ar Bormar bútore becá-becí zulúm ókkol ziín niki Kachin, Ceng, Keiying ar Ruáingga ókkolor uore ziín niki Bormar military ókkol asé hítara becá-becí zulúm gorér, becá-becí Kachin ókkol, Keiying ókkol Thailandor mare zaiyóre sára loiyé ar héçe ziín niki international community ókkol asé hítara hána fina modot gorár mare komzur forigiyói ar becá-becí hítara duk far ar hítarare aró dhoraidde ziín niki Thailandor hókumot asé hítara zodi gola zuri Bormar decór bútore foóñsai dibolla kucíc goródde óite gile hítarar zanor hótora asé ar hás goríyore ziín niki UN Security Council asé hítarattún ziín niki besára óigiyoi goi dé Bormar decítte ókkol asé hítarare insáf diya foribó ar ziín niki United Nations Security Council asé hítara komzur ókkolore bóut support goré hoóde kintu ham goródde héndilla dahá nozar. Muúmikká komzur ókkole insáf faibolla kucíc goríyore ham gorí zaibou buli acá gorír buli hoiyé. Ar héndilla ziín niki Bormar zalem military ókkole 2002 lóti ziín niki Keiying Pinin mare Keiying tháiyanta ókkol asé hítarare koum hótom gorí fele dé ar genocide crime ókkol ziín niki ICC court or mare dec bidecór kanun kélaf buli hoiyóre zulúm ókkol asé híinore ziín niki Bormar military ókkol asé hítara ekkán eri nodiyóre beggín gorér buli hoiyé. Ar United Nations Security Councilor torfóttun Bormar mare zulúm ódde híanolla buliyóre honó kada goijjé dé nái, muúntu yó goríbo né nogoríbo hían beggínottún miliyóre fáisala gora foribó. Ar Bormar hókumotor zodi honó uggúa guli sola de óite gile ar hítara híinor bodola loibolla buliyóre ziín niki decítte ókkol asé hítarare ottú ai ai bom loi mare ar ziín niki maiyafuain ókkol asé hítarare rape goré ar ziín niki gurafuain ókkol asé hítarare furai de ar zentará niki zulúmore bordac gorí nofaré hítara dec sáriyóre ar decór mare zaiyóre sára luwa foré. Héndilla zulúm gorédde híinore rukíbolla buliyóre United Nations Security Councile zibá niki Bormar senior general Min Aung Hlaing asé hítare ICC mare tulíyore sáza dedde óite gile ziín niki zulúm goríbolla kucíc goríbo hítara yó muúntu nogorí aibó buli hoiyóre hoiyé. Ar zibá niki Bormar bútore peace process ór híbar mare Bormar hókumote Borma agagura cántire saár buli hoór ar ziín niki military ókkol asé hítara cántire saádde nái. Héndilla peace process ói baade yó ziín niki military ókkol asé hítara Kachin Pine, Keiying Pine mare ziín niki larái óilde zaga ókkol asé héçe aró military ókkol dhañr goríyore nizaiyóre dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol buwá goráiye buli hoiyé. Ar héndilla ziín niki military ókkol asé híin ziín niki Keiying Kachin tháiyanta ókkolor mal doulot ókkol asé híinore haríyore taráre dec sára banai felibolla ar komzuror uore zulúm goríyore ziín niki Bormar zalem military asé hítarattún kuaci giyé goi. Ar héndilla 2012 lóti 2017 foijjonto ziín niki Arkanor mare Ruáingga ókkol asé hítarare yó sáf gorí felibolla Bormar hókumote héndilla plan ókkol loiyé. Ar héndilla military zulúm híinore rukíbolla buliyóre United Nations Security Councilor torfóttun hámaka ICC mare tulíyore sáza diya foribó buli hoiyé. Ar héndilla Bormar zalem military hítarare Canadar torfóttun ICC mare tulíyore sáza hára dibolla kucíc gorédde héndilla oinno decé yó furafur kucíc gorédde óite gile Bormar hókumotor ziín niki zalem militeri ókkolor zil nili giyói hítara zulúm goríbolla nobáfibo buli hoiyóre duniya thíyar mazé asé dé háñtor uwá Keyin Thaiyenda ókkolor oganaizécon ókkole sáin goríyóre ekkán esthétment niyalai diyé dé héttun zana giyé. Héndilla Arkanor mazé ziín niki Bormar zalem militeri ókkol asé, hítara ziín niki Ruáingga ókkol asé, hítararé koum hótom gorí féle dé, jenosaid gorí dé, héndilla zulúm ókkol goijjé dé híinoré sábut goríbolla buliyóre UNHRC r torfóttun uggúa Independent Fact Finding Mission on Myanmar buli hoiyóre uggúa komicon banail, híbaré Bormar hókumote eçé kessú noór buli hoiyóre gólibolla ejazot nóde, kintu goto 6 macor mazé United Nations Security Councilor torfóttun 15 zoinna uggúa delegation Bangladecor dá Bormát zaiyóre Ruáinggar hálot ókkol saiyé, ar ziín niki Arkanor mazé hálot ókkol borbad ói giyé goi híinoré yó sai baade Bormar hókumotoré hoiyé dé tuáñrattún ziín niki Arkanor mamela asé híinoré cán goríbolla ar zentará niki zulúm goijjé hítararé sáñza dibolla hámoká zoruri. Héçe diyán torika asé, ekkán óilde Bormar torfóttun uggúa komiti banaiyóre sáik gorón, dui lombóror mazé zibá niki UN Fact Finding Mission asé híbaré ICC r torfóttun Arkanot zaiyóre sáik gorón, diyán torikar mazé tuáñra honó ekkán zoldittú zoldi gorá foribó buli hoiyé dé. Híanor mazé United Nations Security Councilor presharor zoriya Bormar hókumote Arkanor mazé ARSAr zoriya borbad ói giyé dé ziín niki insánor hókkor hélaf ham ókkol óiye híinoré sáik goríbolla buli hoiyóre Bormar hókumote uggúa inkuwari komicon ziínoré niki goto macor mazé banaiyé buli hoiyóre elan goijjíl, kintu hítarar nam nohó, tin zoinna banaibó buli hoil, kintu e háftar mazé goto hailla decór bútottu dui zon, bidecóttu dui zon, sair zoinna uggúa komiti banaiyé dé hían Bormar president ofisottún elan goijjé dé héttun zana giyé. Ar bidecóttun dui zon asé dé hítarar nam óilde ek nombóror mazé komicon híbar uggúa Filipinor torfóttun UN or mazé dui lombór foreign minister, ar ehón maiyafuaindór zibá niki oganaizécon asé UN or mazé híbar uggúa kuzulde, zibár nam niki Ambassador Rosario Monalo. Dui nombóror mazé Japanor torfóttun UN olla yar agor ambassador dá hána finar modot gorédde yar agor dui lombór secretary zibár nam niki Ambassador Kenzo Ushima hoóde híba. Tin nombóror mazé Bormar kanunor kuçor furan uggúa U Mya Thing. Sair nombóror mazé Professor Aung Tun Te, yar agor uggúa UNICEF-or zimmadar dá kolejor professor. Ar sair zoinna komicon híbaré hítara azadir sáte sáik goríbolla ar komicon banaiyé dé híbaré kanunor babote dá nipaiyar babote ziín niki bidec bidecór dá decór bútoror mahér ókkol asé hítara modot goríbo buli hoiyóre president ofisottún ekkán esthétment niyalai diyé dé héttun zana giyé. Ar héndilla ziín niki UNHRC r torfóttun Bormar hókumotoré sáik goríbolla banail híinoré kobul nogoríyoré Bormar hókumote ziín niki Bormar hókumote kini faribó hénla héndilla laiggé híinoré komitir mazé loiyóre baindí dé hían dahá zar. Kiyólla hoilé ziyán niki Filipin asé híano Bormar hókumotor furafur sáñti der, ar ziyán niki Japan asé híano Bormar hókumotor uore becá beci wafadari dahá de hían dahá zar, ar ziín niki Bormar bútore asé híino yar age accíl hítara honó ekkán goijjé dé dahá nozar. Héndilla mazé ziín niki Ruáingga ókkoloré militeri ókkole zulúm goijjé híinoré sáik goríbo dé héndilla dahá nozar. Ziín niki ARSAye goijjé buli hoiyóre Bormar hókumote hoitó sar híinoré niyalaiyóre noiya sóbut ókkol dola goríbolla kucíc gorédde héndilla dahá zar. Ar héndilla ehón zibá niki Indiyar mazé hókumot soladde BJP Hindu ókkolór parti híbaye ziín niki Musolman ókkol asé hítararé becá beci noforot ókkol féladde héndilla dahá zar. Ar héndilla Indiyar R10 PNA hoóde híanor mazé ziín niki Musolman ókkol asé hítara becá beci deri foijjonto R10 state hoóde híanor mazé táki aiyér, ar hítara táki aiyér de aiyér, ar hítara Indiyar decittá boinné de héndilla asé. Ar héçe táki de híin becadiya Musolman ar híine becadiya Bangali hotá zane híanolla bóliyore ziín niki Indiyar hókumot asé hítara 40 lak foijjonto Musolman ókkolóre dec sára banai félaibolla elan goijjé de hían hóbor faa giyé. Ar hítara ziín niki Arten town asé híyanor mazé ziín niki manúic ókkol asé hítarattún 1970 ekor agottúloti táikke dé héndilla document ókkol dahái faredde óite gile hítara Indiyar mazé tái faribó, ar héndilla dahái nofaré dé hítara dec sára boni zoó foribó buli hoiyóre Indiyar torfóttun elan goijjé. Ar ziín niki 1970 ekor agottún Bangladecí ókkole Pakistanottún azadi loibolla buli hoiyóre Pakistan loi larái goijjé dé héçe 70 agor agottún ziín niki larái douranor mazé ziín niki Bangladecí ókkol Indiyar mazé zaiyóre sára loi goi hítarare Indiyar hókumote decítta mani loiyé, kintu zibá niki ehón BJP party asé híbaye Musolmanore diyai nofaré dé híyanolla oinno mikkáttún honó ottór mazé Indiyar mazé góille dé héndilla Musolman táke dé óite gile hítarare dec sára bana zaibó buli hoiyóre elan goijjé dé híyan dahá zar. Ar hítarare joldittú joldi niyalaiyóre nodibó buli hoiyé, kiyólla hoilé héndilla joldittú joldi niyala dé óite gile decór uore hótara asé. Ar héndilla Bangladecór torfóttun hoódde hítarare asanir sáte Bangladecór mazé bolazuri fargarai di nofaribó buli hoiyóre héndilla hoódde asé. Ar héndilla dec bidecór mahér ókkole hoódde Asiyar mazé ehón ziín niki Musolmanor hélaf dórmo forok goríyoré zulúm ókkol goríbolla sár híyanor mazé hótara barí zaibou buli hoóiyoré kessú siyasotdar ókkole andaz gorédde híyan zana zar. Añárar hóbor gín saiyóde híyanolla becá bicí cúkuriya. Añárar hóbororé muúntu saitó mone hoódde óite gile añárar YouTube channel oré subscribe goró, Facebook page oré like goró, Twitter oré follow goró. Añárattún honó hotá golti faile comment gorí hoibá buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.